E te tī, e te tā, e ngā mana, e ngā reo, kei hea mātou i tēnei wā? Kei te wāhi o Ōtaki, te wāhi e kaha whitikina a Tamanui te rā, ma te aha, mō te aha pea, ā, tēnei o ngā kaupapa whānui rawa atu, arā, ko te Māoriland Film Festival, Festival 2019, he taraka, he taraka e, e taraiwa haere. Uh, I tēnei wā tonu, um, kei, kei, te, kei te whare a tapere o ngā purapura mātou i tēnei wā o te whānau o te Wānanga o Raukawa, nē? Uh, te purapura, ngā purapura whare kei te, te Wānanga o Raukawa mātou i tēnei wā. Um, kei konei mātou Āti Awa Toi FM ki te taha o tā mātou hoa arā ko Ūpoko o te Ika. I tēnei wā tēnā me whakamihi atu ki tā, tētahi o ngā kaipāpāho uh, i runga i te reo irirangi o Āti Awa Toi arā Alana Broughton mai te hōtaka taraiwa. Morena mai. Kia ora, tēnā koe Mark, otirā kia ora rā koutou katoa. Āna, kei Ōtaki a mātou i tēnei o ngā wā, e tika ana koe Māka, kai te whiti mai a Tamanui-te-rā, te mama hoki ki ō tāua karu, engari koira te hua, koira te hua te, o te maana, nē. Engari e hīkaka ana koe mō te rā nei? Āe, āe, āe. Maha kē ngā kaupapa e haere nei i tēnei rā, nē. Um, oh, hika mā, kei a mātou te kaupapa o uh, E Tū Whānau Film Festival Awards and uh, hīkaka ana te, te ngākau uh, mō, mō, mō ā rātou uh, whakamahinga e haere nei. Uh, ākuanei, nē. Āna, āna. E, ko te mea nui o te rā nei, ehara i te mea he kaupapa Māori, engari he kaupapa waka nui i te iwi takitake, ngā iwi takitake katoa uri noa i te ao nei. Tika. Uh, mai Wīwī, mai Wāwā, mai Ahitereiria, ērā atu wāhi me kī he rā hei whakanui pera i ō kōrero uh, i tēnei o ngā kaupapa, you know, We're talking about indigenous uh, films, nē, Alana. So much is happening today, whānau. Here at Ngā Purapura Te Wānanga o Raukawa, uh, joining me right now, we've got the, your girl Alana here from Drive at Āti Awatoa. And whānau, kia ora e koe, um, Alana, mō ō kōrero. We're going to cross over to, kia ora rā. Uh, I tēnei wā tonu, tēnā, Nau mai, nau mai e tētahi o tā mātou tino hoa nō Te Upoko o Te Ika, arā ko Mānahi tērā. Mōrena mai e Mānahi. E, mōrena ki a koe te tuakana i Māka. Morena hoki ki a koutou Ana. katoa me kī te hunga whakarongo, otirā i te hunga mātakitaki i a Pukamata, i roto mai o Ōtaki, otirā i roto i te rohe o Ngāti Raukawa, tēnei o ngā ahurei o Māoriland. Ka tika, ka tika. Ā, mā koutou kāre i te mōhio, ā, kei te tū mātou i runga i tōu ake iwi kāinga, nē, a Mānahi? Āe, tētehi pāpāringa āku, tōku nei taha māraikura tēnei o Ngāti Raukawa, heoi kia pēnei te kōrero i ngā rā o mua, ā, i nohoia tēnei whenua e te iwi kāinga a Kōri, a Muaupoko, nō reira ka tika kia whakamihiatia i te iwi o Muaupoko, engari, ā, katahi i haramai a Ngāti Toa ki te raupatu whenua, ā, katahi ka hara, ka haramai a Ngāti Raukawa hei iwi noho kāinga i konei, i raro i te mana a Waitohi me Te Rauparaha, me Te Rangihaeata. Ka tika, ka tika. Whānau, we are here at Ngā Purapura e te, wha, te, wha, te Wānanga o Raukawa. Um, you've got your team here, Āti Awatoa. Also, you've got Upoko o Te Ika here. You know, we're helping out with one of the awards ceremonies, me kī, arā, it's the E Tū Whānau Film, uh, E Tū Whānau Rangatahi Film Awards uh, in association with, of course, Major sponsors Air 2 whānau, and we're really looking forward to that. We're going to show that in a little bit later, but Manahi, you looking forward to anything in particular today? I guess so, yeah. yeah. Um, uh, I mean, a lot of the um, things I'm looking forward to would be uh, the indigenous films that'll be filming, Aye, and it's not exclusively Maori, but Aboriginal Australian, yes. African yes. films, and also even some of the indigenous people around the, um, suppose, Finland and other countries like North America. So much is happening today, whānau. We've got a whole lot of industry events happening. We'll keep you posted on those soon. Also, whānau, don't forget you can check out our broadcast, of course, on Āti Awatoa FM and also Upoko o Te Ika, as well as our, our live streaming. We're streaming most of the day. We're streaming the awards as well. So kaua koutou e wareware, kaua e tawhiti haere, hoki mai, hoki mai, arā, mātou o Āti Awatoa i runga i tōu ake reo irirangi Māori, arā, o koutou rīpene nei o Pukamata. Kia ora rā!